No niin, olemme Kytjärvellä. Et C-korssi ratastega. Sitä me mäes talla ja hakkame vaatama, mis saama hakkab. Kuni 17.00 toimub siis võistlus ja kolme tunni jooksul paugutame siis võistlusele peale, proovime teha seda asja nii, et 4-5 inimest startis ja kaks esimest, mis alla jõuavad, lähevad järgmisse ringi. Kui kannatab, proovime piigeeri ka ja piigeeril siis korralikult annab teine tiibu. Nagu ikka, rehpun. Nael tõvi rehmid ei ole lubatud, kiiver on kohustuslik. Vanusesinnangut ei ole, soovituslikud on igasugused kaitsmed, et haigete saaks kui jääle kokkute. Piduri sellel hakkavad väidetavad külm, nii et pange kindlasti kätte. Suuskadega on asja oluliselt lihtsam. Anonüümselt rahulikult küsida, kui mu käest küsimusi ja siis ma räägin teile. Maks on 75 ainult. Said ja kui keegi siin tahab jalgrattaga mäest üles tõugata. Kes siin kõige suuremad klipipeded on, mina olen terve elu sõitnud Lätiga, tulge anti nõu poistele. Ma tean, et Henrik Kirsipuu. Sa sõidad niimoodi või? Vaat seda pedaali. Tal on klip ja Lätkoss. Nii sõidetakse ka, aga Henrik Kirsipuud, kui näed Canyoni Hardtailiga sõitmas, siis tema on Downhilli satsi üks kõige kõvemaid klipipedesid, tema laskab rääkida täpselt. Armin Pilv on kindlasti üks kõva klipipede, tema on see X-Vo poiss ka, vaata, kes tahab tõmmata jalaga millegi pärast. No ma ei tea, mida ta seal tõmbab muidugi, aga seda ta oskab kindlasti öelda, kuidas klipid töötavad ja kuidas saab kuus kandiga seda kõvemaks või siis pehnumaks. Lähme. Ei mine, ma filmin. Sa panid päris hästi enne. Thank you.
Need, kes ei ole kunagi sätiga sõitnud, siis ma koovitan julgelt praegu ära proovida, sest et päris on ikka täiesti teine asi. Proovige kindlasti ära. Ja no muidugi, sellel vähe, kui siin Red Bullist on juba kopp ees, siis meil on siin kustnikega suuri kohustusi pakkuda. Siis meil on pakkuda siin juustu koogimaitselist glasuuri kohukest. Siis meil on pakkuda metsmaasikate laktoosivaba glasuuri kohukest. Siis meil on pakkuda vaarika mustika. Mis sa teed? Tõime ühe korra veel. Pikaks. Aga näe, nii hea oli, et... Siin samas vähe tõsterimme jõud, kus saab mõnusalt kaloririkast toitu. Mõll. Vaja siis võibolla isegi tehakse midagi veega. Veeliks pani mõnuselt urna. Vaavad näevad sigad. Head vaad! Ei lähe ära! Kuidas see kona oli? Jumala lihtne on sõite konaga, aga asja on võtta jõudnud. Panin hüppes kohe, kus lõgi kõrani randest ära. Ei, see käib asja juurde, ma räägin. Väike tüüda. No lähme siis. Võitsu kiita. Kurat, see on selline kits.
sellega sõita. Minu pull värkne. Oppa! Vaata, see on ikka mõnuselt pehme. Kus see Viljar on nüüd? Teeme uuesti ja lepime kokku, et nii palju ei kuku. Märvida. Valis. Läks. Läks! Pauga! Kett on ka uus, olemas. Ja vaatame, kus ta läks, me saame ju seal. Ei, no all me saame ju panna mingit mida iganes. Ülist, jah. Jah, saame ju korda panna. Ega sul käik ei olegi vaja, et ära üldse aga vaat, sul on see jama. Va? Ma ei saa, et sul käib ta vastu. Ta hakkab nii vastu ammakat käinud. Ei hakka? Ei hakka, ei käi. Läheb edasi. Vänta nüüd. Pumpa ma pean. No nii, mehed jälle mäe otsas. Ootame Raigo kõrva.
Lähme. Harjutusvõistluseks on neljane. Jah. Kaks esimest saad edasi. Kolm, kaks, eks, läks! Feeriks pikali. Päris pull. Tai, olete valmis? Kolm, kaks, üks, läks! Hop, hop, hop! Läheb, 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 läheb! Tõra! Krossime sugune! Nii käisi! Tehniline. Ma jätan teile veel praegu, ma muusikat käima ei pane minut aega küsimusteks. Tulge minu juurde, küsige küsimusi ja mõne aja pärast ma hõikan, et tavai liftiga kõik üles, eks? Ja ma hõikan siis mikrisse neid vastused järjest. Armin Pilm, kui sa siin kuski loed, siis küsite, et kas kaamera me ei saaks üles vedada. Neil on tonnide viisi igast videomaterjali, troon ja värk, see kaasest. Äkki sa viskaksid selle lumesaaniga nad üles. Aitäh, Armin! Et läheb sõiduks. Läheb sõiduks. Tähelepanu. Valmis. Läks! Läheb, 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 läheb! Tähelepanu!
Esimene on number 7. Ja number 13, Allar Kaar Merisalu. Ja lähevad siit edasi, poisi. Kaks sõitjat on meil veel raja peal praegu. Üritavad nad seal hakkama saada. No nii, ja vaadake nüüd, kolm sõitki tulevad sinna teravasse korvi. Mul on tunne, et seal juhtub midagi. Seal peab midagi juhtuma. No nii, üks sõitki ratta pealt paha juhtuga tuleb ja ka seal ette ei jää. Ja vaadake nüüd korvi, kes saab siia korvi? Oi, poistanud nüüd, kui ei ole. Ooh! Kes saab siia korvi? Ooh! Ja tuleb otse! Igataes, see, kes teisena üle tuleb, kõval nüüd on siis klap. Number 6 pääseb edasi, see nüüd edasi pääseb. Ooh! Tule kiiremini! Stardis on number 66 puudu! Tarnel riik, kus sa kurat oled? Startimine! Hullu vanid jälle! Number 66, starti palun! Tõigelt hullu! Päris hea! Loodan, et vilmiti korralikult! Ei, see on kõvasti! Peimi saad kõvasti! Kas keegi näeb jalg ratast number 66? Ei näe! Aaslo ikka omas mõtmes! Igates lihti peal ei ole kedagi praegu! Peimis on omas kasvet praegu! Kütame peale! Tundub, et number 66! Ikka väga teravalt on Andri järgi peale. No Andri, vaatame, kuidas see vastu peale, lõpuni välja. Lõpuni välja, kui väga ei anna alla. Ei anna alla. Ja tuleb lõpuni välja ja siis näeb esimesena edasi Andri viis number 27 teisena. 100! Raivo Pöönen! Hea poiss oled, Raivo! Väga tubli! Tähele pane! Valmis olla! Läks! Nüüd on palju siin! Teli üli kõvali vaadata, kuidas te tulite. Head mehed on. Enda lollus. Järgmine start võib tulla. Enda lollus. Kui laiva kaarega tuli pärna praegu. Ja nägite, kui läks liitsima pilve. Õhka kus lendan. Ja siit läheb üle, siis liitsi on pärna. 77 ja kes on meil teine siit? 27 eema, mitte, mis on pärna, palju enne. Kaasi sitte järgmise rondi. Kolmas koos, aus koos, number 6, Karl Marten Teder. Ja teelis tuleb lõppuni välja ja jäme alla. Hästi, number 8, üle finish jook. Nii, järgmine start on meil Andri Pild, Raivo Pöönen, Riko Mäeuibo, Ukko Hõmme. Kuidaks jõust jõud, kallit lengsu ära tee. Vahed olid nii, vaata.
Võiks ülal teha täiesti rahulikult võtta. Ei. Ja siis meil on üks mäng veel rajal. Uko Omik, Uko naunib seda ilusat Võruma ilma siin täie rindega, et meid lihtiga üles muidu ei lasta. Ma tõmbasin ka välja. Lõhumasin raja ära, siis uusata ajad lumelaudurid. Hullu tõenad tuleb. Igatahes. Seekord siis nii. Suurem kärn. Number 50. Ei olnud kärn enagi lihtsalt. Tänud sulle. Oleks lent sotsi jäänud. Läks edasi. Läheb sinna, kus hakkavad toimuma. Ma väikse vingi lõi peale. Henrik Kirsimo, Kristoffer sooja. Natuke sooja. Pigem sooja. Snowfighti kõige kiirem naine. Esimene koht, Elo Strauss! Ja pisti vaid! Ja kes ütles, et naised ei oska teha šampasauerit? No, nendel on nii raske.
Igatahes, Elo jagab seda asja. Nüüd on kaamerameestel kõvasti tükk tööd, et siis pesta puhtaks enda lensid. Aga Elo, suur tänu, et sa tulid. Sa oled üli kõva piif ja pane edasi. Ja nüüd esimene koht noortes, Riko Mäuibo! Sääg läheb AP Racing tiimi kõige kiirem sõitja täna. Riko oli ka superfinaalis meil. Kõige kiirem mees, nii et Riko, sina tõmbasid koti pähega meestele, aga kuna mehed on meil siuksed nadid, ledipüksid, siis nad tahavad omale ikkagi välja anda auhindu. Nii et kahjuks meeste arvestuses mulle öeldi, et sulle päeva parimat ja päeva kõige kõvemat auhinda välja ei anta. Aga saad vanemaks, elu muutub ilusamaks. Kõige kõvem tulemus siit on see, et kõik naised tahavad sind ja sul on järjekord uksed, aga nii et isa ja ema ei pea muretsema, et poiss naisele saaks. Nii. Ja läheme nüüd edasi meeste kategooriasse. Meeste kategooria kolmas koht, Kristjan Pärno! Teeme ajal! Mine aga poodiumile, poodiumisel lippude juures. Ära vaata siia poole, küll nad tulevad sinu juurde. Väga tugev, Kristjan, sa oled mega tubli. Nii, meeste arvestude. Teine koht, tegelikult see mees, kes tahab kõige rohkem naisi, aga täna siis jäi ilma kahjuks on ja... Kent Lusenberg, mehe teine, MTB Snowbites 2022. Kent, kus sa oled? Poodiumile. No kõrad, nüüd sa saad küll naisi, kui sa koerad lähed. Ole vaikna. Täiesti lõpp. Sellel venal on lihtsalt võtta plaan A, plaan B, plaan C on ja noh, kõik on võtta lihtsalt. Hea võts, tubli. Muidugi mine koeraga, vaadake, noh. Kent, mitte keegi ei näe, su sinised silmad on. Ja nüüd! Riko Mäuibo oli temast kiirem. Ta sai korralikult lutti, aga millegi pärast ta võitis ikkagi meeste kategooria ära. Ma ei tea, kuidas see õnnestus tal, aga tubli pois, Armin Pill. Hea pois, Armin, tubli! Skoti Risu Vest on sul seljas, aga kurad, sa oled kõva mees. See, et sa said meestes esimese koha, näitab ainult ühte. Sa oled endiselt veel kiire. Armin on varem võitnud meil MTB Snowfights üritust mitmel korral, nii et ta on üks kuradi kiire mees. Ja lisaks on ta selle ürituse peakorraldaja. Ilma Armin Pilveta toimuks täna siin ainult suusatamine ja lauatamine. Kellegi poleks õrna aimugi, et talvel saab ka rattaga sõita, aga siin on meed eliit, kõige superfinaalivad vennad, Kristjan Pärna, Armin Pill ja Kent Lusenberg. Super töö mehed, see oli Kivieli MTB Snowfights ja edasi läheb see üritus Big Air hüppel, ehk siis pange aga enda rattad valmis lendama, meie pakkime siin enda muusika ja asjad kokku ja seal mäe peal Big Air hüppe juures lähme vaatame, kui kaugele ratturite suudavad ratastega lennata, võivad minna hardtailid, võite hüpata pooleks enda mingisugused roosad risud, mida ma siin näen, nii et ante minna. Thank you.
Oh,